disorders رح تلاحظوا إنه كلياتهم في لهم أسباب، لكن مش دايماً السبب نقدر نكتشفه بالفحوصات، لأنه هي mainly related to post-mortem studies. الديمنشيا هو الخرف، أوكي، ديمنشيا بأنواعها رح نحكي عنها، اللي هي بيسموها major neurocognitive disorder. إيش مريم قصدك؟ أتوقع قصدها إنه ناخذ خطوات البايوكيمستري اللي بتؤدي لظهور أعراض معينة. يمكن لا، مش لهالدرجة كمان، مش رح نقعد نحكي عن خطوات ومش واضحة الخطوات دايماً. إحنا عنا أسباب أو دراسات وجدوا إنه في عنا بعض المرضى مثلاً سكيزوفرينيا في عندهم enlarged lateral and third ventricle، بس هذا مش معناته إنه كل مريض سكيزوفرينيا رح نلاقي عنده نفس الإشي. نفس الإشي النيوروترانسميترز بين عنا بإنه مرات في بعض الفحوصات بتبين نيوروترانسميترز، وكمان الأدوية لما إحنا نزيد السيروتونين أو نزيد أو نقلل الدوبامين بنشوف في إفكت على المريض whether psychotic أو depressed patient. أوكي، بس إحنا ما عنا هاي الخطوات اللي إحنا بنحكيها، لا. Dementia refers to a disease progress، حكينا هو الخرف progress أو process عفواً marked by progressive cognitive impairment in clear consciousness. الشخص بيكون تماماً واعي، ما في أي مشكلة في الconsciousness، بس بتبلش عنده مشاكل في اللي هو الإدراك. Dementia does not refer to low intellectual functioning، مش معناته الشخص عنده تأخر عقلي أو ذكاء أقل or mental retardation, because these are developmental and static conditions، لأنهم ببلشوا على عمر صغير. And the cognitive deficits in dementia represent a decline from previous level of functioning. يعني المريض بيكون بمستوى معين وبيقل عن المستوى اللي هو كان فيه، عكس مثلا اللي هو intellectual dysfunctioning أو mental retardation بيكون من الأساس مش عم بيكتسب developmental aspects المطلوبة منه. Dementia involves multiple cognitive domains, and cognitive deficits cause significant problems in social and occupational functioning. هلا the most common type of dementia هو Alzheimer's type، تقريبا 50-65% of all dementias. The second most common اللي هو vascular dementia 10-15%. بعدين بيجي عندنا Lewy body dementia, frontotemporal dementia و dementia caused by HIV. هلا الابيديميولوجي بدكم تعرفوا أهم سبب للديمنشيا اللي هو الألزهايمرز dementia هو الage. 5% of the population older than 65 وبتوصل 20% older than 80 و 15% of neurocognitive disorders are reversible. Diagnosis and clinical features. أول شيء بده يكون عندنا memory impairment is typically an early and prominent feature in dementia، خلل في الذاكرة. Early in the course memory impairment is mild وusually بتكون recent events، يعني بتلاقي الشخص ما بتذكر مين إجا عنده اليوم، شو أكل اليوم، مين امبارح مثلا حكى معاه، وين راح امبارح، بس بتلاقيه بتذكر الأشياء القديمة كتير. هاي في بداية المرض، أوكي، فبتلاقيهم هدول people forget telephone numbers, conversations and events of the day. لكن بتكون الذاكرة القديمة عندهم يعني طفولتهم أو شبابهم أو وين سكنوا وهم صغار ومدرستهم، بعدهم مذكرين كل شيء. As the course of dementia progresses, memory impairment becomes severe and only the earliest learned information مثلا the person's place of birth is retained. حكينا في 15% of causes of dementia are reversible. ممكن يكون السبب metabolic abnormalities such as hypothyroidism, nutritional deficiencies, vitamin B12 and folate as examples, و dementia syndrome caused by depression. بعض الأشخاص بيكون عندهم severe depression، بصير عندهم إشي اسمه pseudo dementia، وهو إشي بيشبه الدمنشيا لكن بيكون سببه هو الاكتئاب. كيف بدنا نشخص اللي هو major neurocognitive disorder أو الدمنشيا؟ أول إشي لازم يكون عندنا evidence of significant cognitive decline from a previous level of performance in one or more cognitive domains. يا بيكون عنده مشكلة في الاتنشن، في executive functioning، في learning، في memory، في language، كلامهم بيصير مش مفهوم مثلا أو هم ما بيفهموا الكلام، perceptual, motor and social cognition. social cognition يعني ممكن الشخص اللي عنده خرف يبلش يتصرف تصرفات مش لائقة أو يعمل شغلات كان يعمل شغلات مثلا في جلسة يحكي بطل يحكي، صار مثلا يحكي كلام مش منيح خلال الجلسة لما يكون قاعد مع ناس، أوكي، أو بتصرف تصرفات مش مناسبة زي ما حكينا. طبعا كيف بدنا نشوف إنه نزل الفانكشنينج تبعهم هدول أو البرفورمانس بالكوجنيتيف دومينز؟ يا أما حدا من الأهل أو إحنا كنا بنعرف المريض ولاحظنا إنه هو تغير الكوجنيتيف فانكشنينج تبعه، أو في standardized neuropsychological testing وعملنا لهم للمريض وصار إنه في عنا واضح إنه في خلل حسب النتيجة، أو إنه إحنا ممكن عن طريق الأسسمنت الكلينيكال أسسمنت.
Deficits interfere with independence in everyday activities. يعني لازم عشان شخص يكون عنده خرف لازم يكون في عنده مشكلة في daily activities. مثلا requiring assistance with complex instrumental activities of daily living such as paying bills, managing medications. بده حدا يساعده، ممكن إنه يدفع الفواتير، ممكن ياخذ الأدوية، ممكن حدا يساعده بالأكل، بالطبخ. تلاقي مثلا واحدة كانت تعرف تطبخ بطلت تقدر تطبخ. If they don't interfere with the performance هذه، impairments are mild to moderate، ممكن نسميها mild neurocognitive disorder. اوكي، اذا كان ال impairment of functioning مش كتير واضح فاحنا ممكن نسميها mild neurocognitive disorder. C. Cognitive deficits do not occur exclusively during the context of delirium. يعني هاي المشاكل في الذاكرة ما بتصير فقط في الديليريوم، رح نحكي عنه شو هو، لا هي بتصير حتى برا الديليريوم. Cognitive deficits are not better explained by another mental disorder. هلا في بعض الناس اللي عندهم dementia بيصير عندهم behavioral disturbances، اوكي، وفي بعضهم بيصير عفوا without behavioral disturbances، وممكن يصير بعضهم with behavioral disturbances، ممكن يصير عندهم changes in behavior, psychotic symptoms, mood disturbances. اوكي، عندنا mild وmoderate وسevere حسب الديبندنس على الاشخاص في daily lives او daily living. Alzheimer disease هو حكينا the most common cause of dementia. They show a gradual loss of memory and intellectual abilities. Their psychiatric symptoms include inability to control impulses and lack of judgment. يعني ممكن يصير عندهم اندفاعية، ممكن يبطلوا يعرفوا يتصرفوا أو ياخذوا قرارات صحيحة، وممكن يصير عندهم depression and anxiety. Later in the illness, symptoms include confusion and psychosis and progresses to coma and death, usually within 8 to 10 years of diagnosis. For patient management and prognosis, it is important to make distinction between Alzheimer's disease and pseudodementia, اللي هي depression that mimics dementia, and behavioral changes associated with normal aging. يعني 10 warning signs of Alzheimer: memory loss that affects job skills, difficulty performing familiar tasks, problems with language, disorientation to time and place, poor judgment, problems with abstract thought, misplacing things, changes in mood and behavior, and changes in personality. طيب صهيب ربابعة موجود؟ موجود دكتورة. اقرأ الكيس يا صهيب. نعم. اقرأ الكيس هذه الموجودة. أوكي. لانا الشيشي موجودة؟ رجاء هواري. ألو. صاير الشرع. دكتورة بس لأنه التليفون مضروب الشاشة مو عارف أشوف كويس. طيب بشار كيوان. دكتورة. قرأنا الكيس يا بشار. يلا. Mr. J, a 17 years old retired businessman. 17 مش 17 70. Yes. 70 years old retired businessman was brought to psychiatric service on referral by the family physician. His wife claimed that Mr. J had become so forgetful that she was afraid to leave him alone. Even the previous 5 years, he also slowly gave up hobbies he once enjoyed, photography, reading, golf, and become increasingly quiet. However, his growing forgetfulness went basically unnoticed at home. Then one day, while walking in an area he knew well, he could not find his way home. From then on, his memory failure began to increase. He would forget appointment, misplace things, and lose his way around the neighborhood he resided in for 40 years. He failed to recognize people, even those he knew for many years. His wife had to start bathing and dressing him because he forgot how to do so himself. On examination, Mr. J was
disorientated in the time and place. He was only able to recall his name and place of birth. Mr. J seemed lost during the interview and responding to questions with an occasional shrug of his shoulders. When asked to name objects or to recall words or numbers, Mr. J appeared tense and distressed. Mr. J had difficulty following instructions and was unable to dress or undress himself. His general medical condition was good. Laboratory examination showed abnormalities on Mr. J EEG and CT scan. طيب شو رأيك يا بشار؟ إنه إيش بالضبط؟ إيش هو؟ شو هي الكيس؟ واحد عمره 70 سنة بينسى كتير، صار يضيع بالحارة اللي هو ساكن فيها من 40 سنة، بطل يقدر يشتغل، بطل يهتم بالأشياء اللي كان يحب يعملها. لما كنا نسأله أشياء بالميموري مش متذكر، أشياء بالريسنت ميموري مش متذكر، ولما وكان بحاجة إنه مساعدة زوجته في البيبينج والدريسنج إنه نسي كيف يعمل هاي الأشياء. وجدوا عنده changes في الEEG والCT scan. شو رأيك؟ دكتورة يعني ديمنشيا هو مش عارف. طيب شو نوع الديمنشيا برأيك؟ الزهايمر ممكن. ليش ألزهايمر؟ أول شيء بطلع العمر، ثاني إشي حكينا it's the most common، صح؟ مظبوط. يعني الموست كومن رح نحكي ألزهايمر، عشان هيك بدكم تعرفوا إنه تشخيص الديمنشيا زي الألزهايمرز it's mainly clinical، أوكي؟ هلا genetic associations in Alzheimer disease في عنا genetic diseases. لاحظوا إنه abnormalities in chromosome 21 such as patients with Down syndrome they ultimately develop Alzheimer disease حتى ممكن يصير عندهم presenile dementia. Abnormalities in chromosome 1 and 14 sites of presenilin 2 and presenilin 1 genes respectively implicated particularly in early onset Alzheimer's disease occurring before the age of 65. يعني إذا وجدوا مشاكل في الجينز اللي هو البريسينيلين 1 and 2 غالباً رح يصير الألزهايمر على عمر أبكر. Possession of at least one copy of apolipoprotein E4 كمان. one copy of apolipoprotein E4 on chromosome 19 ممكن يزيد فرصة الألزهايمر تقريباً 3 times، أوكي؟ والأشخاص اللي عندهم 2 copies حيزيد عندهم فرصة الألزهايمر 8 times. Okay, so apolipoprotein E4 هو risk factor بينما apolipoprotein E2 is protective. So E2 is protective, E4 is risk factor. كمان gender وجدوا إنه higher occurrence of Alzheimer in women. لاحظوا كمان بالneurophysiological factors include decreased activity of acetylcholine and reduced brain levels of cholinacetyltransferase, the enzyme needed to synthesize acetylcholine. So acetylcholine is low in these patients. وكمان وجدوا في abnormal processing of amyloid precursor protein و overstimulation of the NMDA receptor by glutamate لأنه الglutamate leads to influx of calcium زي ما حكينا بصير عندنا nerve cell degeneration and cell death. هلا كمان anatomical changes ممكن نلاحظوا enlargement of the brain ventricles. لاحظوا هون brain ventricles they are enlarged و diffuse atrophy and flattening of the brain sulci. يعني هلا شوفوا إنه كأنه diffused atrophy يعني ما في هذا النورمال برين، هذا الألزهايمرز برين، ما في عندنا منطقة أصغر من منطقة كلياتها diffused atrophy، وفي عندنا الفلاتنينج. شوفوا هون كيف صار flattening of the sulci. Microscopic changes, brain changes ممكن نلاقي عندهم senile plaques, neurofibrillary tangles, neuronal loss particularly in the cortex and the hippocampus. تعرفوا الهيبوكامبس كتير مهم للميموري. extracellular amyloid deposition. لاحظوا إنه رح يلاقوا اللي هو بسموه هذا senile plaques موجودين في البرين and the vessel walls، بسموها amyloid angiopathy. كمان وجدوا إنه في عنا intracellular
tau protein deposition اللي هي neurofibrillary tangles. So senile plaques هي amyloid depositions والneurofibrillary tangles اللي هي intracellular tau protein deposition. Amyloid plaques and neurofibrillary tangles مش بس موجودين في الألزهايمر, they're also seen in other neurodegenerative diseases such as Down syndrome and sometimes happens in normal aging. حكينا بيكون في الألزهايمر loss of the cholinergic neurons in the basal forebrain و neuronal loss and degeneration in the hippocampus and cortex. Alzheimer's disease is a progressive, okay, كل ما مشي الوقت كل ما بيصير أسوأ, irreversible و downhill course. The most effective initial interventions involve providing a structured environment. شو يعني? Including visual orientation or orienting cues such as labels over the doors of the rooms identifying their function. حكينا هدول الأشخاص ممكن يضيعوا, بالتالي ممكن نحط لهم labels على كل غرفة شو هي. Daily posting of the day, week, date and year. كل يوم يكون في زي لوح أو إشي نحط عليه calendar ويكونوا عارفين اللي هم يعرفوا التاريخ. Daily written activity schedules, okay. ممكن لما يصحى ما يلاقي حدا في البيت فيلاقي notes مكتوبة له أول ما يفيق من النوم يشوف إنه في عنده أشياء مطلوبة منه أو إيش هو بيعمل خلال اليوم. And particular practical safety measures, مثلا هدول الأشخاص ممكن ينسوا الفرن مشعل, أوكي, فإحنا ممكن نعمل disconnecting of the stove لما يكونوا موجودين. Pharmacologic interventions, إحنا حكينا في مشكلة في الأسايكولين فبنحاول نعمل inhibition للإنزيم اللي بيكسر الأسايكولين اللي هو الأسايكولين أستريز, فبنعمل نستخدم أسايكولين أستريز inhibitors such as donepezil, rivastigmine وجالانتامين. في عنا كمان الميمانتين اللي هو NMDA antagonist, decreases the influx of glutamate وبالتالي helps slows the deterioration of patients with moderate to severe Alzheimer's disease. وإذا كان عندنا مشكلة زي psychosis أو anxiety أو depression نستخدم psychotropic medications. بس بدكم تعرفوا antipsychotics مع مرضى الدمنشيا it has associated with increased mortality. يعني في black box warning عليهم إن الانتيسايكوتكس مع الدمنشيا ممكن تزيد risk of stroke, okay. ف they should be used in extreme caution فقط إذا كنا بحاجة, إذا كان المريض بحاجتهم. يعني ممكن مرضى الدمنشيا يصيروا عصبيين, يصيروا يصرخوا, يصيروا يخافوا, يصيروا يتهيأ لهم يشوفوا شغلات, يحسوا في حدا بده يؤذيهم, فساعتها لازم نستخدم الانتيسايكوتكس. vascular dementia حكينا second most type of vascular dementia هي الدمنشيا بتصير نتيجة الجلطات الدماغية غالباً أو ارتفاع الضغط. It is a complex, caused by multiple small cerebral infarctions, usually resulting from cardiovascular disorders such as hypertension or atherosclerosis. In contrast to Alzheimer's disease, vascular dementia has a high risk for men and is more likely to cause motor symptoms لأن الجلطات الدماغية بتعمل paralysis أو مثلا paresthesias أو اللي هو hemiplegias. The primary intervention of هي management of the cardiovascular disorders such as antihypertensives and anticoagulants to prevent further infarcts leading to deterioration in cognitive functioning. أوكي, هاي الفروقات تقدروا تقرأوها. رح نحكي عن اللوي body dementia اللي هو third most common type of dementia. هو عبارة عن gradual progressive loss of cognitive abilities as well as hallucinations, okay, and other motor characteristics of Parkinson's disease. So هو خلل في الذاكرة أو cognitive functioning مع hallucinations مع Parkinson's symptoms. So it's also associated with REM sleep behavior disorder. الأشخاص اللي بيتحركوا خلال فترة الرم وهم بيحلموا خصوصا إذا كانوا كبار ممكن هاي تكون precursor لبداية Lewy body dementia أو أي neurodegenerative disorder تاني. The pathology includes amyloid plaques, but in contrast to Alzheimer's disease, few fibrillary tangles. يعني neurofibrillary tangles موجودة أكثر في الألزهايمر, okay. Patients typically have adverse response to antipsychotic medications. الإشي اللي بيميز Lewy body dementia هم عندهم psychotic symptoms such as hallucinations, بس إذا أعطيناهم very small doses of antipsychotics حتى لو كانوا of the new antipsychotics أو second generation antipsychotics, هذول المرضى رح يكونوا extremely sensitive ورح يصير عندهم extra pyramidal side effects. فهاي من الأشياء اللي ممكن تخلينا نفكر إنه Lewy body dementia. طبعاً التشخيص هو عبارة عن biopsy post mortem, فهو زي كأنه diagnosis of exclusion. ممكن إنه core features عندهم fluctuating levels of attention and alertness, recurrent visual hallucinations, Parkinsonian features. كمان ممكن يكون عندهم repeated falls, syncope, حكينا sensitivity to neuroleptics medications, ممكن يكون عندهم psychotic symptoms اللي هم delusions,
و hallucinations such as auditory or tactile hallucinations. طيب إسلام بني عامر موجودة؟ سامع علاونة؟ عبد الرحمن علاونة؟ موجود دكتورة. تمام. عبد الرحمن اقرأ لنا السلايد هذا بدنا نحكي عن الفرونتوتمبورال ديمنشيا أو البيكس ديزيز. ماشي دكتور. Frontotemporal dementia. In contrast to the parietal temporal distribution of pathological findings in Alzheimer's disease, Beck's disease is characterized by a preponderance of atrophy in the frontotemporal region. These regions also have neuronal loss, gliosis, and neuronal Beck's bodies, which are masses of cytoskeletal elements. The cause of Beck's disease is unknown, but the disease constitutes approximately 5% of all irreversible dementias. It's most common in men, especially those who have a first degree relative with the condition. Beck's disease is difficult to distinguish from dementia of the Alzheimer's type. Also, the early stages of Beck's disease are more often characterized by personality and behavioral change, with relative preservation of other cognitive functions, and it typically begins before 75 years of age. Familial causes may have an earlier onset, and some studies have shown that approximately half of the cases of Beck's disease are familial. طيب شاكر منايصة، حلا الفارس، عون أبو عقولة، سفيان خصاونة، لؤى رفاعي، أنسام العايش. نعم دكتورة. أوكي أنسام، فهمتي السلايد اللي قرأه قبل شوي؟ مش عارف مين، عبد الرحمن. دكتورة أحكي شو فهمت منه يعني؟ يعني إحنا عم نحكي عن إشي النوع الرابع من الدمنشيا، الفرونتوتمبورال ديمنشيا. لاحظوا هنا بالصورة، أوكي شوفوا الفرونتال شو صاير في ديجنريشن، حجمه أصغر من النورمال. إحنا ببلش أول شيء changes في الفرونتوتمبورال اريا. هلا التمبورال اريا كتير مهمة للذاكرة، ولاحظوا إنه بالألزهايمر حكينا فيه generalized atrophy of the brain. هلا الفرونتوتمبورال ديمنشيا ممكن تشبه الألزهايمر، لكن بالهيستوري في شغلة رح تبين معنا، إنه المريض مش ضروري يكون كتير كبير، يعني ممكن بأول الخمسينات يظهر عندهم المشكلة. الشغلة الثانية بتبلش بتغيرات في الشخصية، أوكي الشخص ممكن يصير عصبي، ممكن يصير ساكت، هدوء زيادة، ممكن يصير عم بيتصرف تصرفات غريبة. بعدين الذاكرة بتكون تبعته بعدها مش متغيرة، بعدين بتصير تتغير الذاكرة. فليش؟ لأنه الفرونتال لوب مسؤول عن تكوين الشخصية أو عن البالسيفيتي أو الجادجمنت أو whatever، أوكي الأشياء الشخصية. فبالتالي هذه تشينجز بتصير بالأول. شغلة ثانية في strong family history، بتلاقي حدا بالعيلة صار عنده ديمنشيا على عمر صغير، وبنشوف بالMRI برين إنه والله اللي هو الاتروفي صار أكثر شيء بالفرونتال لوب أو الفرونتوتمبورال اريا. تمام. البراين ديزيز، البراين انتم بتعرفوا انه هو infectious protein. في عنا امثله عليه such as Creutzfeldt Jakob disease, Gertzmann Straussler,
اللي هو Schenker disorder, fatal familial insomnia and Kuru. هلا a variant of CGD, critical Jacob disease, also called mad cow disease, appeared in 1995 in the UK and is attributed to the transmission of bovine spongiform encephalopathy from cattle to humans. Okay, so collectively these disorders البراين بسموهم subacute spongiform encephalopathy. So احنا عارفين انه السبب هو براين، وبتعرفوا عن اللي هو الماد كاو ديزيز ظهر زمان نتيجة اللي هو infected meat كانت infected with prions. طبعا ممكن تكون infected meat، ممكن تكون مشكلة كمان هون في حدا أخذ contaminated supplies of human growth، أو إنهم transplantation of contaminated cornea or dura mater or to children via contaminated supplies of growth hormone. حدا child received contaminated growth hormone ممكن يصير عنده critical Jacob disease. هو بصير فجأة rapid, progressive, occurs mainly in middle-aged or older adults. It manifests initially with fatigue, flu-like symptoms, and cognitive impairment. As the disease progresses, focal neurological findings such as aphasia and apraxia occur, with psychiatric manifestations including emotional lability, anxiety, euphoria, depression, delusions, hallucinations, or marked personality changes, with the disease اللي progresses over months, leading to dementia, echinus mutism, coma, and death. Usually الوفاة بتصير خلال أشهر, maximum سنتين. prion disease, so it's a prion ما فيه DNA أو RNA, rapidly progressive, بتصير بين 40 و 50, و fatal in 2 years, usually sooner, و no treatment. طيب الهانتنجتونز كوريا، في بعض الأشخاص عندهم هانتنجتونز disorder اللي هو defect في الكروموسوم 4، عندهم choreoathetoid movements، حكينا ممكن يصير عندهم psychosis, suicidal أو depression. كمان ممكن هم عرضة أكثر يصير عندهم اللي هو الديمنشيا. كمان الباركنسونز ديزيز معروف إنه 30% ممكن يصير معهم باركنسونز ديمنشيا، بس بتكون أعراض الباركنسونز واضحة. لاحظوا إنه ممكن يكون في صعوبة نفرق بين الباركنسونز ديزيز واللي هو ديمنشيا واللي هو الجزء الثاني اللي هو لوي بودي ديمنشيا. لكن لوي بودي ديمنشيا بالعادة بيكون في عندنا هالوسينيشنز، إذا أعطينا ميديكيشن حيتحسسوا أكثر، وبيكون السايكوتيك سيمبتومز واضحة أكثر. الباركنسونز ديزيز بالعادة تبلش بالأول، بعد فترة كم من سنة ممكن يصير عندهم الديمنشيا. Depression is common بالباركنسونز disease. We can treat with depressants or ECT. وأكيد بنعالج إحنا الباركنسونز disease اللي هو الدوبا أو أي أدوية الباركنسونز، الأماتادين، السيرجلين. Okay. في عنا كمان الناس اللي عندهم HIV ممكن يصير عندهم dementia due to cortical atrophy, inflammation and demyelination. Okay. treatment, it must be differentiated from delirium caused by cerebral lymphoma or opportunistic infections. لأنه الديليريوم ممكن يكون reversible with chemotherapeutic or antibiotic agents. رح نحكي عن الديليريوم. الديليريوم هو الهذيان. أوكي، حكينا عن الديمنشيا as a major neurocognitive disorder. Another major neurocognitive disorder هو الديليريوم. الديليريوم عرفوا إنه هو مش مرض نفسي، كمان هو عبارة عن أعراض نفسية نتيجة إشي عضوي. كل الأمراض استثناء أشياء عضوية بالنسبة للأمراض النفسية، لكن الديليريوم لازم يكون في عنا سبب عضوي عشان نحكي ديليريوم. So it is a syndrome which includes confusion and clouding of consciousness. الهولمارك تبعه بيكون في عنا تغيير في الكونشسنس. لاحظوا حكينا في الديمنشيا بيكون عنا clear consciousness. Okay, so clouding of consciousness بالنسبة للديليريوم as a result of central nervous system impairment usually occurs in the course of an acute medical illness such as encephalitis, meningitis, drug abuse, drug withdrawal عفوا، زي مثلا الألكوهول في عنا إشي خاص فيه لما يصير له withdrawal delirium tremens اسمه. It is common in surgical and coronary intensive care units and in elderly debilitated patients. So في عنا risk factors اللي هو العمر، أي حدا طلع من عملية، أي حدا خصوصا عمليات اللي هو الهيب سيرجري أو الهيب فراكشر بيصير عندهم، وأي حدا طلع من عملية قلب خصوصا اللي هو الأوبن هارت سيرجريز أو الكابج. So الهولمارك impaired consciousness occurs more commonly in children. تعرفوا الأطفال مثلا لما يمرضوا أو ترتفع حرارتهم بيصيروا يهلوسوا ويخربطوا، هاي delirium، وبتصير أكتر شيء كمان في الelderly. Most common etiology of psychiatric symptoms in medical and surgical hospital units. يعني لما يكون في عنا psychiatric symptoms في الميديكال أو surgical hospital units غالبا يكون سببها الديليريوم. هلا الديليريوم بيميزه إنه بالEEG لو عملنا EEG رح نلاحظ generalized slowing of the activity, and this may be useful in differentiating delirium from depression or psychosis. في عنا criteria تشخيص الديليريوم. أول شيء disturbance in attention and awareness.
B the disturbance develops over a short period of time. بالعادة delirium بيكون إشي acute عكس أنواع الدمنشيا بتيجي بفترات أطول أو يعني بتطول لتظهر شوي شوي. وبالتالي هو هون acute short period of time tends to fluctuate in severity during the course of the day. بتغير خلال اليوم usually يعني بيظهر خلال ساعات أو أيام. An additional disturbance in cognition لازم يكون عندهم مشكلة مش بس بالattention وبالawareness، ممكن مشكلة كمان ثانية تكون عندهم بالmemory disorientation، خربطة في المكان في الزمان في الناس، مشكلة في الحكي و visual spatial ability or perception ممكن يصير يتهيأ لهم شغلات. okay. The changes in criteria A and C اللي هي attention and other cognitive functioning are not better explained by another neurocognitive disorder. There is evidence دائما في عنا دليل من الهيستوري أو physical exam or laboratory findings إنه في عنا organic cause سبب هاي الأعراض. okay. هلا في عنا predisposing factors such as male gender, age 65 and older, male sex, cognitive status. الأشخاص اللي عندهم dementia هم عرضة أكثر يصير عندهم delirium. cognitive impairment، الناس اللي عندهم مثلا lower IQ أو أي مشكلة في cognitive functioning عرضة أكثر يصير عندهم delirium. كان previous history of delirium. الأشخاص اللي عندهم depression عرضة يصير عندهم delirium. أي حدا immobile, history of falls, low levels of activity, hearing and visual impairments. These people are more at risk, at a higher risk for developing delirium. كمان malnutrition و dehydration. في عنا اللي هو predisposing causes اللي بتكون سبب إنه ظهور delirium acutely. Treatment with psychoactive agents, treatment with drugs with anticholinergic properties. كمان أي حدا بياخد أكثر من 3 أدوية يعني البوليفارماسي بيسموها، أي دواء ما له داعي بنوقفه. coexisting medical conditions، حكينا أي حدا عنده severe medical conditions such as renal hepatic disease, stroke, neurological disorder, metabolic derangements. أي حدا عنده electrolyte abnormalities بعمر خصوصاً عمر الكبار هم عرضة يصير عندهم delirium. infection with أي شيء ممكن with HIV أو أي نوع من infection ترفع الحرارة أو ترفع white cell count. fractures or trauma و terminal diseases. كمان حكينا ممكن medications، أي شيء فيه narcotics أو anticholinergic medications ممكن تعمل لنا delirium. surgery حكينا عنها. حكينا عن infections, poor nutritional status, emotional أو environmental عفواً. أي حدا بدخل ICU، لأنه ليش ICU ممكن يكونوا هدول الأشخاص عرضة أكتر يصير عندهم delirium؟ الانفكشن بيكونوا متعرضين لها أكتر. طيب بس ليش ICU بالذات؟ يعني هم عرضة أكتر إنه يصير عندهم delirium. anesthesia because they are anesthetic. إنه anesthetic drugs. أوكي ممكن ياخذوا فنتانيل أو الأوبياتس عشان يضلهم هم على مثلا مكان في الفنتليتر وبالتالي ما ياخذوا ناركوتكس هاي دوزز. شو كمان؟ أكثر ناس بيكونوا unconscious. ممكن يكونوا susceptible. إيش لجين؟ بيكون ميديكيشن كتير ياخذوا أدوية وغير هيك كمان community deficiency. familiar people. إيش لجين؟ إن الفاميليال بيبول إنه بيكون بس بيدخل ICU مثلا فرد من العائلة أو فردين أصلاً بيأثر عليه، يعني ممكن إنه ينسى باقي أفراد العائلة. إحنا هو إنه هدول الأشخاص اللي بيدخلوا ICU أول شيء هم وضعهم الصحي كتير أسوأ من الناس التانيين، فبالتالي هم عرضة أكتر للديليريوم، عندهم مشاكل صحية أكتر. حكينا إنه ممكن الأدوية اللي بياخذوها الكتير أو التخدير أو اللي هو اللي بيخليهم مخدرين عشان لما نحط لهم الميكانيكال فنتيليتر أي مشكلة بيصير فيها decrease أوتوسات، hypertension, arrhythmias، هاي كلها ممكن تسبب delirium. كمان ICU بالعادة ما بيكون فيها windows، بالتالي ما بيكونوا مميزين من الليل من النهار، بيصيروا more disoriented. الفاميلي people الناس الفاميلي تبعهم ما بتكون معاهم طول اليوم، فهذا الإشي بيخليهم كمان more disoriented. طيب أي حدا use of physical restraints, use of bladder catheter اللي هي ممكن تكون مزعجة أو سبب ليصير infection. pain، أي حدا عنده آلام كتير، emotional stress أو prolonged sleep deprivation ممكن تكون precipitating factors. So delirium إيش ممكن يجي معاه أعراض؟ أول إشي impaired level of consciousness. okay بتغير level of consciousness during the delirium.
illusions, delusions, hallucinations ممكن يشوفوا أكثر منهم يسمعوا حتى. ذكروا حكينا ال visual hallucinations exclude organic cause. كمان sundowning شو يعني؟ ال symptoms بيصيروا worse at night. بصير الصراخ أكثر at night، العنف أكثر أو العصبية أكثر at night، الخربطة أكثر بالليل. anxiety with psychomotor agitation ممكن يكونوا psychomotor agitated، بيحكوا بصوت عالي، بيحاولوا يتحركوا، بيحاولوا يقوموا من السرير، بيرفضوا ياخذوا الأدوية، مش ميزين مين الممرض مين حتى قرايبهم ممكن ما يميزوهم، ما يعرفوش حالهم وين. The course develops quickly, fluctuating course with lucid intervals. In treating delirium, the primary goal is to treat the underlying cause. Rooms should be kept well lit to minimize misperception. A room with a window can assist the day-night orientation. Patients should be frequently reoriented to their surroundings. For example, clocks and calendars should be provided. كل فترة لازم نذكرهم ليش هم داخلين، ما تدخلوا، إيش اليوم التاريخ، أوكي. Staff members should reintroduce themselves each time they visit. كل ما حد يدخل عليهم حتى لو فات عندهم قبل شوي لازم يرجع يعرف عن حاله. Two major symptoms of delirium that may require pharmacological treatments هم psychosis والinsomnia. A commonly used drug for psychosis is haloperidol. يعني بصيروا حكينا بصيروا يخربطوا، بصيروا يشوفوا خيالات، يسمعوا أصوات، يصير عندهم paranoid delusions، صوتهم بيكون كتير عالي. ممكن نعطيهم haloperidol injections IM injections أو PO إذا ببلعوا. والإنسومنيا is best treated with benzodiazepines إذا كانوا short or intermediate half-lives. برجع هون بأكد البنزودايزابينز we try to avoid them في الديليريوم، لأنه البنزودايزابينز خصوصا مع الأشخاص اللي عندهم ديليريوم أو الأعمار الكبيرة ممكن تعمل لنا more confusion، فإحنا mainly بنستخدم الهالوبريدول. طبعا أول شغلة treat the underlying cause. حدا عنده infection we treat the infection، حدا عنده anemia we treat anemia، عنده ضغط، عنده electrolyte imbalance بنضبطه. فإذا ما عالجنا underlying cause إحنا ما رح نقدر نعالج الديليريوم. طيب هاي اقرأوا الفرق بيناتهم. A 70-year-old woman is brought to the emergency department from a nursing home for poor oral intake. She is afebrile, has a pulse of 95 and a blood pressure of 90/60. Mental state examination reveals an awake and alert but frail, malnourished and dehydrated woman who is oriented to person only. She reports that the president is George Bush. She is easily distracted and cannot recall any of 3 items after a few minutes. She is irritable and swings at the staff when they try to insert an IV. تحاول تضرب الستاف لما يحاولوا يحطوا لها IV injection أو cannula. The team starts IV fluids as blood and urine samples are sent to the laboratory. Chest X-ray is unremarkable as the head CT. 1 hour later she is calmer. يعني شوفوا كيف تغيرت fluctuating okay during the day and reports the correct daytime place. فجأة صارت oriented وصارت less distractible. هلا labs are remarkable for leukocytosis أو عندها leukocytosis و abnormal urine analysis. فهاي لقوا إنه عندها cystitis. Along with or aside from cystitis شو diagnosis؟ delirium. Yes, delirium. Okay. آخر شيء رح نحكي على amnestic disorders اللي هي بتشبه الدمنشيا، لكن الفرق الأساسي إنه إحنا عارفين السبب. أوكي، في عنا سبب مسبب. الشغلة الثانية بتيجي acutely، والشغلة الثالثة إنها بتثبت مش progressive زي الدمنشيا وبتصير أسوأ إلا إذا ضل اللي هو الconfounder أو ضلت المشكلة موجودة. So it's either coded as major or minor neurocognitive disorder due to another medical condition. So إحنا هنا محددين another medical condition. All of these disorders cause impairment in memory as major sign and symptom, although other signs of cognitive decline may coexist. لكن أهم إشي رح تلاقوا هو الخلل في الذاكرة، وممكن يكون هو الإشي الوحيد الخطأ هون. The syndrome is defined primarily by impairment in the ability to create new memories. 3 different etiologies exist. ممكن يكون عندنا amnestic disorder caused by a general medical condition such as head trauma, substance-induced persisting amnestic disorder caused by مثلا carbon monoxide poisoning or chronic alcohol consumption, and amnestic disorder not otherwise specified for cases in which the etiology is unclear. The major anatomical structure اللي هو بيكون affected في amnestic disorder هو mid-diencephalic structures اللي هو thalamus والmemory bodies والhippocampus والamygdala. Okay. هلا الهولمارك loss of memory with few other cognitive problems. So the main concern بيكون عندنا مشكلة الميموري
etiology مثلا أسباب بعض الأسباب اللي هي thiamine deficiencies في الناس اللي عندهم long term alcohol abuse leading to destruction of the mediotemporal lobe structures example mammillary bodies. كمان أي حدا عنده temporal lobe trauma vascular disease infection ممكن يكون سبب للamnestic disorder. The occurrence more common in patients with a history of alcohol abuse. Associated findings بالعادة ممكن يكون ما في عنا medical illnesses, little autonomic dysfunction و normal EEG. Associated psychological findings, normal consciousness, psychotic symptoms uncommon in early stages, depressed mood, little diurnal variability مش زي اللي هو sundowning اللي بيصير مع مرضى delirium، وconfabulations اللي هي بيكونوا مش عارفين شو السؤال أو الجواب للسؤال أو مش عارفين الحقائق مش مذكرينها فبصيروا يخترعوا أشياء أو قصص عشان يعني يعبوا فقدان الذاكرة هذا. Okay, untruths told to hide memory loss. The course develops slowly, only progressive downhill course if drinking continues. Management and prognosis, no effective treatment, rarely reversible. Pharmacotherapy and supportive therapy to manage associated psychiatric symptoms. وممكن vitamin B1 for acute symptoms. حدا عنده أي سؤال لحد هون؟ دكتورة يس رنيم. بالنسبة للأمنستيك disorders مش بتصير كمان مع PTSD ولا لا؟ بصير مش amnestic disorder، بيكون عنده أعراض PTSD واضحة بس مش amnestic. هاي شوفي شو قلنا بس المشكلة في الميموري. اوكي ممكن يصير انه امنيجيا، في فرق بين امنيجيا وامنستيك ديس اوردر. امنيجيا سم. طيب دينا ابو غريبه موجوده، نعمة البدور، عمار الفشيكات موجود دكتورة. اوكي جود التل. دكتورة. نعم أنا موجودة لو سمحتي. ناديت عليك دينا ايش؟ ابو غريبه. دكتورة المايك ما فتح معي. اوكي مرح الفاضل، منذر عايش موجود دكتورة. سيبال حماشة، محمد الطردة موجود دكتورة. مقدام خلايلي، بشار السرحان موجود دكتورة. اوكي نادين وريكات، فرح فريحات، زيد بشتاوي، أحمد عوايشي، إسراء أفريحات. موجودة دكتورة. أوكي أنغام جردات،